أحمد الحاجي، نحن بحاجة إليك. بسم الله الرحمن الرحيم. ГӀала кӀоштахьа рогӀе доккхуш доккха сагӀа ду, хӀоразза ма-даккхаре терра, вай мехкан да волуш волу Рамзан-Хьаьжас а, фонда куьйгалхо йолуш волу Аймани-Хьаьжас а. ХӀара сагӀа бакъдолуш, алапа кӀезиг долуш, гӀийла волуш волу стеган хӀусаме гӀур долуш сагӀа ду хӀара, хийла церан бӀаьрг буьйлур болуш, церан дог девлур долуш доккха сагӀа а ду хӀара. СагӀа деза хӀума ду иза, сийлахь хӀума ду иза. АллахӀ Дала аьлла-кх: «ХӀай Адам, доьзалхо, сагӀина хӀума ло ахь, аса а хьуна кхана догӀучу къематдийнахь диканца бекхам бийр бу хьуна». Къематде атта хир ду цунна. СагӀано ша хино цӀе дӀаеарх терра хьан къинош дӀадойуш ду боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта доккха ду и сагӀа, Дала къобал сагӀа дойла вай мехкан ден Рамзан-Хьаьжин а, иштта фонда куьйгалхо йолуш волу Аймани-Хьаьжин а. АллахӀ Дала шен дуьхьа дойла цаьршимма мел лелош болу дика болх. من الله تعلو بك كلمة القرآن، أحمد الحاجي، نحن بحاجة إليك، نحن نحب دين الله، تعلو بك كلمة القرآن. Хьан гӀазот къобала дойла, лаара тхуна хьо гойла, хьомсарчу лаьтта ког буьллуш, дуьненахь са мукъа дуьйлуш, нийсо ахь гайтира майра, халонаш хийла залайра, толамна кхечира зама, Ахьмад, хьо толийра Далла.